Nazywam się Przemek Łagosz i chciałbym Państwu opowiedzieć o mojej wyprawie do Nepalu. Mam nadzieję, że spotkanie z zupełnie inną kulturą będzie dla Państwa przygodą, a z drugiej strony być może zachęci do tego, żeby wsiąść do samolotu i wysiąść po prostu w Katmandu i tam objechać ten piękny kraj, poznać pięknych ludzi i poznać zupełnie nową kulturę, jakże odmienną od naszej europejskiej. Zobaczycie Państwo kilka slajdów, na których przedstawię to, co udało mi się uwiecznić na zdjęciach. Będzie też kilka filmików, które pokażą takie zupełnie inne miejsca, niż my możemy spotkać na naszej europejskiej drodze. To ruszamy. Pierwszy slajd przedstawia flagę Nepalu oraz godło Nepalu. Warto zwrócić na to uwagę, dlatego że flaga Nepalu jest jedyną flagą na świecie, która nie ma kształtu prostokąta. Ona, jak Państwo tutaj widzicie, jest złożona z dwóch trójkątów, które przedstawiają przede wszystkim to, że Nepal jest krajem górzystym, że jesteśmy w kraju, w którym mamy Himalaje. Druga sprawa to jest taka, że one też utożsamiają się z dwoma głównymi religiami, jakie występują na terenie Nepalu. To jest przede wszystkim hinduizm, 81%, jak również buddyzm, to jest 9% ludności tego kraju. Na fladze mamy również symbole zarówno Słońca, jak i Księżyca. Nepalczycy mówią o tym w ten sposób, że chcieliby, aby ich kraj trwał tak długo, jak właśnie trwają te dwa ciała niebieskie. Zauważamy też taki specyficzny kolor, którym flaga jest pokryta, i to jest właśnie karmin, narodowy kolor Nepalczyków. Ten kolor możemy spotkać w wielu miejscach, jak również Nepalczycy uwielbiają się ubierać w szaty w kolorze swoim narodowym, w kolorze karminu. Mamy też obok godło. Godło składa się z kilku ważnych dla Nepalczyków elementów. Oczywiście na niebiesko jest najwyższa góra Nepalu i najwyższa góra zresztą świata, czyli Mount Everest. Tuż poniżej mamy tereny zielone, bo Nepal to nie tylko teren górzysty, ale również pokryte drzewami tereny zielone. Tuż poniżej taka biała plama to kształt właśnie kraju, kształt Nepalu. Tak wygląda Nepal w pomniejszeniu. Poniżej widzimy dwie splecione dłonie. Te dłonie przedstawiają dłoń mężczyzny i kobiety. One mają nam powiedzieć, że w Nepalu mamy równouprawnienie płci, ale jak się przekonacie Państwo troszeczkę później, tak naprawdę tego równouprawnienia za bardzo tam ani nie zobaczymy, ani ono nie istnieje w rzeczywistości. Też występuje kolor taki żółty, to oznacza żyzne tereny Nepalu, a całość tego godła zwieńczona jest takim pięknym wieńcem z kwiatów różanecznika. Tutaj widzimy, jak wygląda mapkę Nepalu, jak wygląda tak naprawdę to państwo. Na terenach północnych to są tereny górzyste, które są już terenami pasma górskiego Himalajów. W środkowej części odnajdziemy tereny również górzyste, ale już tereny, na których zaczyna się uprawiać rolę. Natomiast tereny, które zaznaczono na zielono, to w sporej części będą to parki narodowe, przepiękne parki narodowe. Do jednego z nich, do Chitwan, się udamy. Natomiast również będą to tereny, na których uprawia się różne rośliny. Kiedy przyjeżdżamy do Nepalu i wysiadamy z samolotu, udajemy się na odprawę, kupujemy wizę na miejscu, na lotnisku i wychodzimy z tego lotniska, szukamy taksówki, która zawiezie nas do naszego hotelu. Taksówkarze witają nas powiedzeniem, przywitaniem i mówią słowo namaste, kłaniają się do nas, składając obie dłonie. To namaste oznacza niewiele więcej jak pozdrawiam Boga, który jest w Tobie.
i razem z tym wianuszkiem, które na nas nakładają z kwiatów, udajemy się do wybranego hotelu. Ten wianuszek oczywiście później im oddajemy, ale jest to takie miłe przywitanie w kraju jakże odległym po kilku dobrych godzinach lotu. Jeżeli chodzi o żywność i potrawy, które możemy spotkać, to powiedziałbym, że raczej są ubogie, no bo ten kraj też jest raczej krajem ubogim. Natomiast taką podstawową potrawą, którą możemy jeść w różnych miejscach, możemy sobie ją zakupić, są pierożki momo. Te pierożki wyglądają zupełnie podobnie jak pierogi u nas realizowane, czyli mamy pierogi z mięsem, mamy pierogi z grzybami, mamy pierogi z kapustą, natomiast tam oczywiście też z różnymi produktami lokalnymi możemy je sobie zamówić. Są pierożki, które będą tylko ugotowane, tak jak i u nas w wodzie, a są takie, które będą i ugotowane, i podsmażone. Te pierogi momo, one są o połowę mniejsze niż nasze, czyli takie, można powiedzieć, w sam raz na jeden raz włożenia do buzi. Dużo nie trzeba gryźć, jak ktoś nie lubi gryźć, to może i całości połknąć. Tutaj też przedstawiam inne smakołyki, które można kupić z bazarów. Ja osobiście nie przepadam za takimi rzeczami smażonymi na głębokim tłuszczu, ale widać, że miejscowa ludność lubi takie potrawy i można je spotkać na lokalnych bazarach. One nie są przeznaczone tylko dla turystów, ale tamtejsza ludność je kupuje. Im wyżej będziemy w Himalajach, im dalej będziemy się wspinać, im wyżej będziemy próbowali kupić jakieś pożywienie, tym to pożywienie będzie uboższe. I też w wyższych partiach Nepalu nie kupimy już wyżywienia z mięsem, będzie to raczej wyżywienie, które będzie opierało się na potrawach roślinnych. Tutaj na tym slajdzie mamy chyba taką bardzo smakowicie wyglądającą potrawę, właśnie pierożki momo, ale zielone. Taki zielony napój. W środku farsz, który był też farszem bazującym na roślinności. Wędrując po Nepalu możemy spotkać wędrownych ascetów, którzy nazywają się sadhu. Sadhu są bardzo charakterystycznymi postaciami, jeżeli chodzi o kraje hinduskie. Mają splecione włosy z tyłu, i ten kok nazywamy dżatą. Sadhu w kraju, w Nepalu oznacza nie więcej niż dobry człowiek. Sadhu witają się z nami, sadhu do nas machają rączkami. Czasami chcą od nas $1 za zrobienie zdjęcia, czasami nie, ale też proszą o datki, dlatego że oni nie pracują fizycznie, oni nie mają swojego miejsca pracy, oni tylko to, co uzbierają od ludzi, których napotkają na swojej drodze, mogą wykorzystać na swoje utrzymanie. Warto też tutaj zwrócić uwagę na malunek, który mają na czole. I to jest, za chwileczkę do tego przejdziemy. To jest tak zwana tilaka i w zależności od tego, czy są wyznawcami Wiszny czy Siwy, ta tilaka będzie inaczej wyglądała. Tutaj na tym slajdzie, który Państwo widzą, mamy tilakę, która jest w kształcie litery U. W środku mamy tak jakby zwisający sopelek i w ten sposób namalowana tilaka jest oznaką, że ten sadhu jest wyznawcą Wiszny. Natomiast jeżeli przejdziemy do kolejnego sadhu, to tutaj widzimy, że tilaka i malunki są troszeczkę inne. Zobaczcie, że mamy 2 kropeczki i mamy 3 linie poziome. Ten sadhu jest wyznawcą Siwy. Spójrzcie też, że ma charakterystyczny trójząb, a w prawej dłoni ma kubełek taki metalowy, do którego należy mu włożyć czy to
jakiś posiłek, czy to żywność, czy też po prostu on prosi o pieniążki, za które kupi sobie różne rzeczy. Tu jeżeli chodzi o tilakę, to należy wspomnieć o tym, że tilaka będzie oznaczała również przynależność do różnych kast. Tak możemy rozpoznać mieszkańców między innymi Nepalu, do której z kast należą, ale tilaka też będzie oznaczała to, że dana kobieta jest zaopiekowana przez mężczyznę, bo w ich kraju każda kobieta przez całe swoje życie powinna być zaopiekowana, powinna mieć swojego pana, który o nią dba. Jednym z ciekawszych miejsc, które warto odwiedzić w Nepalu, jest pałac najważniejszej Kumari. Kumari to mała dziewczynka, która jest czczona na terenie Nepalu i jest uosobieniem, wcieleniem bogini Taledżu. Nepalczycy wiedzą i wierzą o tym, że ona przynosi im szczęście. Raz do roku wyprowadzana jest na zewnątrz, niesie się ją w uroczystym pochodzie, a miejscowy prezydent kraju prosi ją o wstawiennictwo. Ona też opiekuje się stolicą. Obejrzycie Państwo teraz kilka zdjęć z wiosek, które udało mi się przemierzyć podczas mojej wędrówki. Życie, które Państwo zobaczycie, jest życiem skromnym. Nepalczycy żyją skromnie, żyją biednie, żyją w taki sposób, jakiego nasze pokolenie, moje pokolenie tak naprawdę w Polsce nie zna i nie pamięta. Wszelkie prace, które wykonują Nepalczycy, wykonują je prostymi narzędziami. Na polach, przy gospodarstwach domowych głównie pracują kobiety. Możemy je spotkać o każdej porze, na boso, z prymitywnymi narzędziami. W tym czasie mężczyźni chyba rozmyślają. Tutaj Państwo widzą taki slajd, na którym siedzi trzech panów. Dyskutuje, rozmyśla, a tuż obok, przed domem, kobieta wykonuje proste czynności, pierze po prostu brudne rzeczy. I jak Państwo za chwileczkę zobaczycie inne slajdy, to całe życie Nepalczyków nie toczy się w domu, ale toczy się przed domem. Możemy zobaczyć Nepalczyków, którzy myją się przed domem, którzy piorą przed domem, którzy przygotowują potrawy, które później będą jeść, ale też przed domem. Jeżeli chodzi o dzieci, widzimy dzieci w bardzo trudnych warunkach żyjące. Dzieci, z których część zapewne nie chodzi do szkoły, dlatego że te szkoły są, te miejscowości są również bardzo wysoko położone i nie stać ich najzwyczajniej na to, żeby posłać dziecko do szkoły. Widzimy też dzieci, które proszą nas o różne rzeczy. I teraz, gdybyśmy chcieli zapytać, o co nas proszą, to dla nich oni nie chcą mieć pieniędzy, oni chcą dostać jakieś tam słodycze, proszą o słodycze, ale nade wszystko proszą o to, o czym byśmy totalnie nie pomyśleli, czyli o długopisy, o zeszyty. Będąc w Nepalu, warto dla miejscowej ludności zabrać ze sobą niepotrzebne rzeczy, które mamy w naszych domowych szafach. Mogą to być t-shirty, mogą to być spodnie i nie ma to znaczenia, komu na miejscu je przekażemy. Miejscowa ludność raz na jakiś czas spotyka się przed domami i po prostu wymieniają się rzeczami, które w danej rodzinie będą bardziej użyteczne. W Nepalu podczas naszych wędrówek napotkać możemy na mnóstwo mostów wiszących, które mieszkańcom umożliwiają poruszanie się między odległymi wioskami. Mieszkańcy dzięki temu nie muszą pokonywać wielu kilometrów, aby pokonać rzekę, która ma wartki nurt, w szczególności w porze deszczowej. Nepal jest też krajem pełnym kolorów. Możemy spotkać różne odcienie zieleni, od bardzo intensywnej do bardzo
jaskrawej, a wśród tej zieleni przewijają się ludzie ubrani w odważne kolory, jak również napotkamy na swojej drodze, na ulicach przepięknie udekorowane samochody ciężarowe. Tutaj Państwo widzą zdjęcia z budowy drogi. Na tej budowie pracują kobiety, które noszą głazy, które noszą kamienie, które stanowią podbudowę pod ulicę. Widać tam oczywiście też kilku mężczyzn, którzy pracują przy betoniarce. Tutaj widzimy slajd z tak bardzo charakterystycznym ujęciem, kiedy kobieta pracuje przy domu, a mąż w tym czasie odpoczywa sobie leżąc. Nepalczycy na terenach nizinnych wykorzystują każdy skrawek ziemi pod uprawę. Tutaj widzimy tarasy, tak charakterystyczne dla tego kraju, zarówno na terenie nizinnym, jak i górzystym. Uprawia się różne rzeczy, oczywiście głównie zboża, ale też w wielu miejscach możemy spotkać uprawy konopi, która u nas jest zakazana. Domy Nepalczyków są prostymi domami, które muszą być przygotowane na trzęsienia ziemi, które co roku nawiedzają ten kraj. Samo centrum Katmandu, stolicy Nepalu, w 2015 roku również przeżyło silne trzęsienie ziemi. Zabytki, które obecnie już są odbudowane, były całkowicie zniszczone. Cegła po cegle poukładano je na podstawie dostępnych zdjęć, na podstawie materiałów historycznych, którymi miejscowa ludność dysponowała. Mieszkańcy Nepalu często spotykają się. Możemy ich zobaczyć w mniejszych, większych grupkach w różnych miejscach, czy to w wioskach, czy też na terenie miasta. Tutaj widzimy starsze panie, które zgromadziły się na słoneczku, wygrzewają się, rozmawiają, modlą się. Można powiedzieć, że to nasze polskie koło gospodyń wiejskich. W latach 50., kiedy Tybetańczycy zostali zmuszeni do ucieczki ze swojego kraju, dlatego że Chiny napadły na Tybet, spora część mieszkańców przeniosła się właśnie na teren Nepalu. I oni w tej chwili stanowią sporą część tej ludności. Na samym początku wspomniałem Państwu o tym, że dwie splecione ręce w godle Nepalu miały charakteryzować i miały przypominać o tym, że w Nepalu panuje równouprawnienie. Ale nie do końca tak jest. Na terenie Nepalu do tej pory możemy spotkać tak zwane śluby aranżowane, czyli śluby, w których tak naprawdę nie kobieta decyduje, kogo wybiera sobie na przyszłą swoją drogę życiową, ale decyduje o niej rodzina. W Nepalu mamy też bardzo rozbudowany system kastowy i ten system kastowy nie pozwala niżej urodzonym wspiąć się na wyższy poziom. Równouprawnienie w postaci tych rąk splecionych w godle państwowym Nepalu jednak mija się z rzeczywistością. Odmienne od europejskich standardów mamy chowanie zmarłych na terenie Nepalu. Nepalczycy nad swoimi świętymi rzekami palą swoich bliskich. Tutaj na zdjęciu widzimy rytualne kremacje nad rzeką Bagmati. Ciała płoną tam całą dobę. Dla Nepalczyków kremacja w tym miejscu jest zaszczytem i honorem. Trzeba spore pieniążki zapłacić, żeby właśnie tam to ciało zostało poddane kremacji. Natomiast po kremacji, kiedy ciało już w większości zostanie spalone i pozostają niewielkie szczątki, całą część pozostałą wrzuca się do tej rzeki. Będąc w Nepalu, warto odwiedzić jeden z parków narodowych. Ja udałem się do Parku Narodowego Chitwan. Żeby dostać się na teren parku, trzeba przepłynąć przez rzekę w czółnie. Całą atrakcją tego przepłynięcia jest to, że na brzegu tej rzeki, wokół nas, wszędzie wygrzewają się na słońcu aligatory. W parku Chitwan
możemy dostrzec niedźwiedzie, możemy zobaczyć tygrysa bengalskiego, na wolności żyjące pawie, czy różne inne zwierzęta, które dla nas, Europejczyków, są totalnie egzotyczne. Na drzewach wysoko kryją się często małpy, które w Nepalu można zobaczyć praktycznie w każdym miejscu. Jednym z atrakcyjnych miejsc jest stupa. Stupa potężna, stupa buddyjska, reprezentująca buddyzm tybetański. Wspomniałem wcześniej, że w 50 roku Tybetańczycy zostali wypędzeni do Nepalu i stanowią tam sporą grupę. Tutaj na zdjęciach widzimy największą stupę, która jest w Nepalu. Widzimy tam też takie okienka. W tych okienkach znajdują się młynki modlitewne. Mieszkańcy Nepalu, Tybetańczycy wypędzeni, przechodzą obok tych właśnie młynków modlitewnych i wprawiają je w ruch. Na każdym młynku jest inna modlitwa. Tak? Także wprawienie w ruch powoduje to, że ta modlitwa zostaje odmówiona. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że zarówno Nepalczycy, jak i przybyli mieszkańcy Tybetu to ludzie bardzo religijni. Widać to na każdym kroku. Modlą się do bogów, których my tutaj w Europie nie uznajemy, ale myślę, że nie powinniśmy ich oceniać. Modlą się równie żarliwie, modlą się równie gorliwie i należy im oddać to, że swoją kulturę, swoją tradycję podtrzymują. Film, który teraz Państwo oglądacie, jest nagraniem mojego lotu do jednej z baz wypadowych. Baza ta nazywa się Annapurna Base Camp. Z tej bazy himalaiści udają się, żeby zdobyć na trasę, żeby zdobyć właśnie szczyty Annapurny. Ale każdy, kto nie ma czasu, bo ja miałem zaledwie 2 tygodnie, może też sobie dolecieć do tej bazy i zaobserwować, poczuć ducha Himalajów i tą ogromną przestrzeń, które najwyższe góry świata stanowią. Mam nadzieję, że przedstawione zdjęcia, które wykonałem na terenie Nepalu, zachęcą Państwa do tego, żeby odwiedzić ten piękny kraj, poznać tych dobrych ludzi, ludzi, którzy żyją w trudnych warunkach, ale ludzi uśmiechniętych, ludzi życzliwych, ludzi, których warto wspierać. Ja osobiście, podróżując po różnych krajach, mam taką zasadę, że staram się nie wracać do tego samego kraju, ale Nepal jest takim miejscem, do którego na pewno wrócę. Wrócę, żeby właśnie przejść sobie na pieszo tak zwaną Annapurna Circuit, czyli taką sporą trasę, nie trudną, ale trasę, w której można zobaczyć najwyższe szczyty w Himalajach. I do tego też zachęcam.